The Wind and the Sun, a Santali folktale. El viento y el sol, un cuento folclórico Santali. One afternoon, the wind and the sun were having an argument about who was stronger. Una tarde, el viento y el sol discutían acerca de quién era el más fuerte. I've uprooted huge trees and drowned millions of ships. Yo he arrancado árboles enormes y hundido millones de barcos. You can't do either of those things, said the wind proudly. Tú no puedes hacer ninguna de esas cosas, dijo orgullosamente el viento. The sun smiled and shrugged. El sol sonrió y se encogió de hombros. That doesn't mean you're more powerful, he said. Eso no quiere decir que seas más poderoso, afirmó. I can cover you with clouds so that no one can see you. You can't do that to me, said the wind. Yo te puedo cubrir de nubes para que nadie pueda verte. No puedes hacerme eso, dijo el viento. But the sun just smiled warmly. Pero el sol sonrió amablemente. I still think I'm stronger than you, he said calmly. Sigo pensando que soy más fuerte que tú, dijo serenamente. The wind began to grumble. El viento comenzó a refunfuñar. He didn't like the idea of the sun being stronger than him. No le gustaba la idea de que el sol fuera más fuerte que él. Why don't we have a test? The wind finally suggested. ¿Por qué no hacemos una prueba?, propuso finalmente el viento. He whipped around, looking for something to show off his strength. Él pasó la vista por los alrededores buscando algo para demostrar su fuerza. Shall we see who can knock down the most number of houses? He asked. ¿Vamos a ver quién puede derrumbar más casas?, preguntó. Let's keep it simple. Hagámoslo sencillo. See that man over there? Asked the sun. ¿Ves a aquel hombre?, preguntó el sol. The wind looked down and saw a man walking down a road. El viento miró hacia abajo y vio a un hombre andando por la calle. He was whistling happily to himself and had a shawl thrown across his shoulders. Silbaba felizmente para sí mismo y llevaba un chal sobre sus hombros. Shall we see who can force him off the road first? The wind asked. ¿Podríamos ver quién es el primero en empujarlo fuera de la calle? No, that will only hurt him, the sun replied. No, lo único que conseguirás es lastimarlo, respondió el sol. Let's just see who can take his shawl off.
Veamos solo quién puede sacarle el chal. The wind shrugged and whipped around the sky. El viento se agitó y azotó el firmamento. He huffed and puffed and made the leaves in the trees shiver. Lanzó resoplidos, jadeó e hizo temblar las hojas de los árboles. The man frowned at the sky and wrapped his shawl tightly around himself. El hombre frunció el ceño, miró al cielo y se ajustó el chal con firmeza. Thunderclouds appeared in the sky. En el cielo asomaron nubes de tormenta. Animals began running for shelter, and the wind began to roar. Los animales empezaron a correr buscando refugio y el viento comenzó a rugir. The man wrapped his shawl even tighter. El hombre se ajustó su chal todavía más. Soon the thunderclouds drifted away. Las nubes de tormenta no tardaron en disolverse. The wind had blown himself out. El viento se había agotado de resoplar. I give up. I can't do it, panted the wind. Me doy por vencido. No lo puedo hacer, jadeó el viento. He curled up on top of a cloud to catch his breath. Se acurrucó por encima de una nube para recobrar el aliento. Now it's my turn, said the sun. Ahora es mi turno, dijo el sol. He yawned lazily and stretched his rays. Y bostezó perezosamente, expandiendo sus rayos. He seemed to grow brighter and bigger in the sky. Parecía que crecía cada vez más brillante y más grande en el cielo. Soon, it was as hot as a summer day. De pronto, hacía tanto calor como en un día de verano. The man looked up at the sky and wiped the sweat off his forehead. El hombre miró hacia el cielo y secó el sudor de su frente. What strange weather we're having today, he said to himself. ¡Qué clima tan extraño estamos teniendo hoy!, se dijo. Then he took his shawl off and tucked it under his arm. Entonces se quitó el chal y lo plegó bajo su brazo. Looks like you win, the wind agreed cheerfully. Parece que has ganado, asintió el viento alegremente. He clapped his hands and made the leaves on the trees rustle. Y dando unas palmadas, hizo vibrar las hojas de los árboles. You don't have to knock a man down to take his shawl off, said the sun with a teasing smile. No tienes que derribar a un hombre para que se quite su chal, dijo el sol con una sonrisa socarrona. They laughed together and watched the man walking down the road again
whistling happily to himself. Se rieron juntos y observaron al hombre caminando por la calle, silbando de nuevo felizmente. Hola, no te olvides de pulsar me gusta y compartir este video. Deja también tus comentarios ahí debajo.